Kawan, ah. Apo? Bilo tibo, kawan? Ndak usah lah tatanyo tu. Bara ambiak oto tang tu? Ndak usah lah, oto lo nan batanyoan. Kawan lah tambah segeh kini, ah. Sudahlah, kawan. Ado mukasuik lain, kawan mah. Ah, lah sukses nampak dah, mah. Paliang-paliang maminjam. Padahal ndak baiyo nan ngecek dah, mah. Sudahlah, kawan, sibuk, ah. Andeh. Ai, ndak masuak yo, kawan. Yo, masuakan lah. Dulu kito sakawan, sakawan, sairiang jo sajalan, jo sajalan. Tapi manga kok kini kito jadi bamusuhan? Partamo, apa? Tolong jalehkan kawan. Oi kawan. Jan sampai kito salah paham. Salah paham. Jikok ado nan jangga, tolonglah dikatokan. Kawan! Katolah kawan! Apo kawan lah lupo maso dulunyo? Rokok sabatang diisok baduo. Baitu bana aleknyo kito bakawan, tapi manga kok kini kito jadi bamusuhan? Baa den ka berang ka diri kawan, den danga kaba dari urang kampuang. Kawan lah lupo konco arek dulunyo. Mungkinnyo kawan lah kayo rayo. Mantang-mantang kayo. Usah didanga, pitanah urang mambuek kito jadi bamusuhan. Marilah kito saliang mamaafkan, dek karano kito pernah bakawan. Ba, kawan. Ba. Senggiang se jawek endo. Biaso je. Patang awak ka kawan, lah panek tokok-tokok pintu, ndak kawan bukaan doh. Tapi awak karajo dalam, kawan. Karajo a tu? Tanyo je lai. Ah, maaf kan awak, kawan, ah. Salah lo awak salamo ko. Ai, kawan. Ha. Deh. Lah bara lamo dak basobok, yo? Alai mah, barubah ni mah. Iyo, iko dek gara-gara urang katigo ko mah. Ah, iyo, itu dikecek. Didik ngecek, urang kampuang ngecek, baiyo lah. Iyo, ah, kawan mode itu lo. Ado ndak, ado ndak kah itu nyo. Baa tu ndak ado kawan angkek-angkek telepon tu, ah? Baa ndak baangkek, kawan se ndak ado apo dah. Tapi cek lain dah. Urang rumah kawan lain angkek. Jadinyo. Mungkin. Dahulu kito sakawan, sairiang jo sajalan. Tapi manga kok kini kito jadi bamusuhan? Balum itu. Tolong jalehkan kawan. Eh, kawin, eh, kawan. Jan sampai kito salah paham. Salah paham. Jikok ado nan jangga, tolonglah dikatokan. silaturahmi nan alah ratak salamo ko. Jadi? Kok kito rayakan baa nyo? Masuaknyo? Kito bae minum teh talua kocok lidah. Ha. Kocok lidah baa lo ko? Kocok lidi. Ayo kocok lidi. Jadi? Ha. Apo ti? Kan ado kawan traktir kah? Dia ndak pitih ni kah? Model tu jo. Tanggal 28 kini. Ah, iyo, iyolah, iyolah, kalau model tu. Nah, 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 nah. Lah.